Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Ani koriyo tongo tabok ani chuchoi. To ani chuchoi no phaimani, to ang tini chuchoi no kisa question khaina ang. Koi kaisa. Tini tiga mati ranga go. Mati ranga ni. Asai tongna, tongna. Tongna, sorry. Tongna, ang age bagi chuchoi sai tongjak le, but ang bo kisa sini muchungoi, ang bakha kakha jang video bo kisa khaisina hinoi. Ang tongla ang age o borok bai kisa sakano. To chuchoi nogo phaimani, chini nogo. To chuchoi bai kwbang kok saka, kwbang kok sawi chuchoi kisa agini kokno sai khna rwmani se, ang bo kisa video khai gana hinoi, ang chuchoi no question khaina phle, chuchoi ano sai khna rwna phle. To chuchoi, nwng sadi phle, nwng agio nwngni nok bro, omono sadi phle do. O kisa nwng sajiya de, agio juddho phini khaima phaimani, omorokno bo kisa sadi phle do chuchoi. To nwng prothomo sadi, nwng ojang tongmani, chamani, nwngni harong hatai omno sa. Phungkhe abani amani ika mo cha phungcha, mati ranga go harong phungcha, horoboi phungcha, ni mangba aba, bokno mai mtiya phai khala chargo, mairung howo, mai howo, se se tong tong, rang sa rang howo, sung sung ba amang, aba, kabang wai tongo sika, kuirok. Oi, senior ne, ayung Chandika kahini kaisa phaikha do. Wara da ya tongmani. Aba ba borok phaila ta. Borok phaini, are brai tongkha, ake hini do. Ba brai kha, brai tongkha, kri kha, kri ma khe brai khe bro, ake hini aba. Ama phai belai, ama bolai phaio. Kuirok no hinba, indo, go chongkro sini marok no ba, bolai phai ba khuna hinba mare hin. Ang lai no, akai, arai ne, amang, mai chani mai khuto, amang ni sikan ma khai no. Lai chai cholang ha yung Chandika. Ya kai kha mang bo. Amang ni sikan ni ma khai no sui jagoi, aba, kha khan mai tong kha, kwa, mairung sini, apa, apa bai. Mai jobwi tongo, hirobwi tongo. Hiro khai kabo, hiro mung phui mango. Lai mai khaiba bebo, mai kari dong mago, mai rwbang dong mago. Jaya mali rokno phaikla ama ba, mairung kla mairung hogo, mai kla mai. Mane, nini ama ba. Athum sing ba, arbo ajong rayo thangka. Ajong rayo thangklai. Aro ba harung khlai nukhai tam bisi bwrwi mai makha mui makha ni thaipung thaipung khlai kha. Oroni bo khaima phaikha ako. Chiro. Chwng khalai di. Yo tanda ko sa o gumti tanda ko sna. Mani no Matirangani bwrwi khai phaikha. Matirangani? Ajong rai khai phaikha ple. Oh. Ajong rai ni lai, ajong rai ya. Matirangani ajong rai phaikha do. Ajong rai ni o ekates na bothoro. Tanglai sulai khaijak gumti jak, tanglai sulai phaiklai. O gumti jak e khakal photo sulai kha photo. Uni se kaisa. Tano lai kaisa bo dang khainai kwrwi kha. Kintu ama amal chano ga bo bo dang khaijak. Chano kaisa bo dang khainai kwrwi. Gumti thamde a gumti jora gothona je. O gumti ni gothona. Gumti ni gothona je chwng ma kharo. Chwng gumti bo thamde ya do nar bo thamde ya. Acha, o. Ba thamna mandra khatoi, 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 khatoi. Asbai kaisa sono wngkha. Oh, aro khate, khate, khate. Tamjao, sujak. Bokno chargo, khargo, tini mairung kwrwini, ganja kwrwini, mungso kwrwini, aro puisa kwrwini, ake howa ba. Othum chai kho, amang ba kha, hoita chakra amang thai. Mane ayung rok, ayung anchurok. Kaisa sono dayo. Aphangna amang bo, amang bo thwi bai kha phulai. Ai amang thwi bai kha, aba kaisa tongkho. Hui, mai mung mung ba mai dol dol. Mairung kabang kabang. Birma bonda bonda phuni phuni oi. Amang se thwi thangba phuru. Wo masa tukha. La tokjak kha. Abono wandi rok ring tlang kha. Chwng sakta. Aphuni mama rok gira gira. Oh, mama gara kha buja. Oh, ang se kisa bujijak. Oh. Mamu bai mama kisa gira. Chwng hoi bai ni phaimani akui play. Debi pha. Bo bwrwi ni phaimani. Bo bo tangjagwi. O nusugo tangjagwi. Bo tokni tangjagwi. Sitiri bung. Siri bai tangjak? Hinchu bai, bibini pha, hinchu play. Oh, sir bai tangjak kha bo. Wanjui bai. Wanjui rok bai. Oh, jamila wnglai lai phini. Oh, kaisa swnango. Tangjak khlai. Bai khalai khe bilai kha je phabo. Oh, brum sinyo. Na watoi. Aphuni roboro jatra. Hugo thangwi, hugo nogo hojak khlai. Hugo thangwi, hukung gandago. Tonglai khapli, sabri, saba. Oh, mama rok bo gira mama rok bai baksa khlai no. Oh, bo ko tham ko bri no. Oi, oi. Kwbago, kwrwi chongda khapli, hok rwi twi kwrwi. Kon dukho ma da do, oi, nchoi. Borok joto seno. Paikhana tolago. Paikhana kore morin basa tongo. O tolago baka khulum phaiye, oro puja lai jabo. Oh, mama ro, ai Bob kubro, oh, Bob kubro, puja jadimi kaisa. Aido, mamu, mama gara, mama gira. Ang khlai bujai thikling jao. Ai. Bujagoi thikling jao. Tete maba kaisa kwrwi nusubo kwrwikha. Halai o di phan nusubo kwrwikha. Halai niyungbo kwrwikha, ababo kwrwikha, amang lai gade thwijak. Kaisabo kwrwikha, ang saichung tamlai sarok bo thangnai. Tete mablai bujagoi. Asai, ang talaini no samno do. No ojani lai ijang khai phai kiya te. Khai phai oi ijang no no sro asroi rwkha. Ang thangkha nogo. Di phai bang nogo thangkha. Aswk no bung no malai rwkha, ha pathor jokhon no phan. Aswk lai lama wabo wate, lama kumo berati, dog jum te pakar yako. Lai, tamni no lani, sunan phai debini phana lani hinwi. Ba nainani phaiklai, babai baksa rai phaikha phri khakra phuro. Babai baksa rai phaiklai. Jepha paka rasta, jepha tei khabu kama, iya re bera, mudum tei. Abo nakha bo ma tei ma boi, ya king kai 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 phai janai, mudum tei jepha bera. Kathai kisa, kisa, kisa. Jepha bo ma tei, are khai kai bo tuari jai chung nani, rasta ni tuari. Oh my God, sini ko kosto ma. Jepha rasta ni yakhri, yakhri borom yakhlai, jobo tei jobo gase, alu tila dak dai phle. Oh, alu tila dak. Oh. Jepha bo kama le ka jepha muchung tei. Aphini le kama no. O kama tei se lama, o rasta tei le himya. O kama hapung kuchuk kuchuk. Jepha o hatung tei se kama ka thai sa khe sok do. Abo na khe rung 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 khe phai janai. Ani ro phai kala, milok ma pha. Tei bo siba bang no thamani milok ma pha thik lai. Hello. Abono songni nogan sade songni thanglai khlai da dibi ma Baikal khi da Rupindra ni ma bo kwthang thanglai lai kaisa ma se bo sana. Hi abo hi hi no wa re hi bo butha. Halai thangkha kla khro dibi ni pha, dibi rani pha. Kumila haba kla paide bo thangya ro. Tungsi ro. Achang thain boiso, jang thain boiso. Jang thain ma kha kaisa nai. Asai mane omtwi akhe gotona wng paioi poristhiti hai no nongkhor ojang thangnani hinja na kija iri hinja. Bini nok thangka, bini nok thangklai. Hai dibi rani thang ba, abo ibo thangphina ro. Iro tongsi. Aro mansi rang rang bo saklai. Ada naro thangwi phai dipo. I bridge tei rok bai thangmani ya. Thangkha ada na, ada mansi rang no bo rok thang toka. Chwng ma thangya khro to kha phai da asuk kai. Thangba sani kha lab kha phai. Asuk khlai de. Ni nogo to kha phai bo mairung ma kha phai nogo to kha phai chabo char kha phai. Khama khar kha phai. Ajang khlai hado. Aro bo tongkha, no tangwi. Kudang da no tongno bo tongnai. Bo tongkha. Da phule hado. Baba rok ni ojang ni hapung ni ba? Oh, oh. Aro ada hapung. Aro ni se, o khlai pani sakaro to hangkai kachak dao. Ni phulai na phulai phulai. Police line. Nuk tang le ni yung le khlai sakar to hangkai khlai. Puisa le kacha para ni, kacha pani khlai nai to hado. Nai to hado ni dra. Nai to hado ni jiga pai khlai. Belmane thangni khan mamu. So hambai chini video ni tungsino malaina aro next video dayo. So ang le khana kisa emotional hai ongkha. Ani mama rok, mamu rok, anjoi rok, chuchu rok, chuchu rok kosto khaioi, akhe 1981 sona phuni oijang, akhe somisa ang phuni khalai ma phaika i jaga ta hinoi. So i story no khanaoi ang kisa emotional ongwi thangkha. To ang imtwi agi agi ni kokrok no khana kai kisa bwkha bo suk wngo no se jeta siya rok no si kwlai, khana kwlai. Ekta bwkha kao je, o, acha, agi o bo chwng tabukni borok khe, tabukni cherai rok. Agi agi ni din, agi agi ni jug, agi agi ni din kal rok bwswk jora bai jate nongni bukhukni kokrok khana kwlai se sio. Kosto dukha aswk lai agi ni se no chwng. Ni mani aro next video dayo. Hambai.